Shalom, horas mari kita damang dainang donga saha persiaw pajupang museo do tau guru gogo pepapaha di acara jepek alai mari pola. Adok supinatol hasatani debata jumulu hita matanya. Debata jahuba para sirohana sumur mulate pasa rohana mi Tuhan dia sinirokam nama notong. Naing jumulu diserahatam kami Tuhan ukap roh do pikiran nama semang ulamat perpihakan bagasa Yesus Kristus matanya kami. Amin. Hat dihita kadamang dainang donga saha persiaw hatani debata dihita di bagasa sedarion Selasa tanggal 1 September 2020 natar surat di Lukas bidu 5 ayat 10 sada sonong madidok disi di padarat nasida ma akka parawi ditadikom masaluhu nai mangihuton ibana ido anggo saha dihita kadonga saha persiaon pajuun ni si Simon si Jakobus do si Yohanes takas doi marhite naro Jesus madapoton nasida uju jonjong nasida di topi tau gene saret na soadong dapok nasida dekke alani ido dung didapoto Jesus nasida dibuang manasida udang madapok nasida dekke jalai tor tuduk do si Simon Petrus marsoba ibana laho maho Tuhan sianau ai halak pardosa doa alai daung didok Yesus do tu ibana daung ihutom mau inna nuaing gabe si jala jolma maho kita kadonga saha porsiaon pajuun ni jolma mangihuto Yesus si maragam do pajuun tarlumobi ma gabe sahalak pangulan ni huria maragam do pajon alai dijodoh dipanggil menjadi hamba Allah pengikut Tuhan dangna ulaun namurasa sitong na mangihutut Tuhan ni gudang do tantangan rintangan tarlumobi ma akka jolma na baritahon barita nauli gudang do tantangan kada tarida di takas taida di naro akka misionaris tu bang sumatakon misionaris na parjolo Samuel Muson do Henry Leman namate di Lubu Pining gurang nari do be akka misionaris namate jala tabereng muse akka kisah-kisah ni murid-murid ni Tuhan Yesus sisian ni Tuhan Yesus sih meragam do parmate nasida alani do dihitak kanonga sabor sia borak do dihilala si Simon sasito alai ikon sardo barita nauli ikon dohot do ibana majala jolmai asamanada Jesus Kristus ido benna didok dohot si Simoni asa gabe si jala jol nuaing di turpuk tahun ditarik kom masaluh nai mangihuton ibana ditarik ko saluhut na mangihutot Jesus kita karunga saha porsiaw nang dihita pe ikon bulus doro hatta mangihutot Tuhan iko bulus do ngulutom mangihutot Tuhan ni molo pe gudang akka parukilon si taon alai taingo ma iko bulus doro hattaon ido benero edetai mengikut Yesus keputusanku dang boy be hita marsidalian sotong marsidalia kita alai ikut totong do hot hapor siap tamang hutot Tuhan ita ingok ma jol mana mangi hutot Tuhan dapotan asini roha alani do sotung gabe mabiar hita donganan ni debataro hita di akka baru pilota donganon ni debataro hita di akka persoalan pergumulata asal poso hatta tu debata urupan nado hita alani tapahibul marohatta mangitut Tuhani jol mana unijo Tuhani nakpe maragam sa sitong na pajoni nakpe sian akka ragam ni akka ulota hita di joga besitua di joga be Bibel Pro diakones padita guru huria evangelis di jauh gabe songon ruas na maritahon hatan di debata
iko takas do hita saluhutna takolani bisa stong na sude hita tarjodo si hutto Yesus Kristus alani sotung gabe magopo pajon alani jolma na tarjo gabe sahalap nang pangula ni huria iko takasma darida hadirona nadinggan pangalahu nadinggan iko takasma niam marsitutu lahuma po baritan huli takas marsitutu jala margogo mangido pangurupyo siya Tuhan nak kita bisa luhuk na siya Yesus Kristus urak pe tantangan na tadupi urak pe aka persoalan aka kelompok-kelompok intoleran na buhay manggugay hita kuposo hata Tuhan ido ujian di bagasan mulut tahun alay tayo ma si Daud marpos ni roha do Tuhani di lehod doa si roha tayo ma pos ni rohai hibul ni rohai mangihutot Tuhani urupan ni Tuhani do hita di bagasan mulut tahun atau tatinggal ho saluhuk nai songo si Simon si Jakobus do si Yohanes si kita diko masaluk nai di hutto ni bana sai hutto no ku Yesus tai hutto ma Yesus di bagasan mulut mangulahon lomon di rohana para raton pasarhon ak barita nauli taringot tu si paluai Tuhan tamadongani hita amin maktanya kita debata Jehovah para surana sumur ngido tutu Tuhan Johoro si Yohanes Jakobus do si Simon nasi jala dikiro nasida nuaing gabe si jala colma nasida suni manak kami Tuhan terjodoh kami siragam ulon kami lahu mangihut toko lahu pasar ho barita nauli atong dongani urubi pargogoy kami tunggu dak pesirupan nami pos dohan nami hodo namat dongani kami ibaga sejis kus martangi kami suram sa moloy roham amin horas